Le garçon était assis au bord du monde. Devant lui, une mer de nuages s'étendait à perte de vue, vaste et mouvante, d'un blanc irréel. Elle avalait l'horizon roulant par vagues silencieuses, éclaboussée çà et là de lueurs dorées. Par moments, elle se déchirait en volutes éphémères, révélant en contrebas l'immense plaine endormie. Là, sous cette mer suspendue, l'herbe haute se balançait doucement, d'un vert doré, illuminé par un soleil invisible. La brise y courait librement, portant avec elle l'odeur des terres anciennes. Tout était calme, tout était silencieux. Il porta sa cigarette à ses lèvres, inspira et laissa la fumée se mêler aux nuages au-dessus. Puis le grondement s'éleva, sourd, profond, venu d'ailleurs. Le ciel lui-même sembla trembler. Alors, les premières lames apparurent. Elles perçaient les nuages, descendant lentement, comme suspendues dans leur chute. Des épées immenses, titanesques, au métal scintillant. Certaines brillaient d'une lueur dorée, d'autres luisaient d'un éclat bleuté, pâles comme la lumière lunaire. Elles chutaient avec une grâce irréelle, effleurant l'air avant de se ficher dans le sol en contrebas. L'impact soulevait des bourrasques de vent brûlant. L'herbe se couchait sous la force invisible. L'acier vibrait, résonnant d'un écho ancien. Sur leurs lames, des reflets dansaient, ombres de guerriers oubliés, visages fantomatiques que le monde avait effacés. Le garçon regardait impassible. Les épées resteraient là, dressées comme des obélisques d'un passé oublié. Puis, comme toujours, elles se décomposeraient. D'abord par fines fissures, puis en volutes de poussière argentée, dispersées par le vent. Une des lames était tombée près de lui. Il tendit la main, hésitant. Ses doigts frôlèrent le métal froid. Une chaleur étrange l'envahit, douce et lointaine, comme une mémoire effacée. Puis la lame s'effaça. Il recula, porta sa cigarette à ses lèvres et souffla lentement. Le silence revint. Bientôt, d'autres lames tomberaient. Et lui, il serait toujours là pour regarder.